A beisa thu, tui a kibuasa i luah kik theih loh mah bangin ah, a beisa thu bangmah i cih theih nawn loh ci ni in ah, a ngeih kei zongin, i zadah zongin ci ni ei guai. A beisa thu hi ven bang cih theih nawn mawk ding. Gitloh ahih leh zong a gilo hi mawk hi ve hang. Tatsiatna zong a tatsia hi mawk ve hang. I zakdah hangin ah bang cih theih nawn ding. A beisa thu, tui kibuasa hi mawk hi ven. Bang kiluak theih nawn ding. Tua bangmah i cih theih nawn loh ding a beisa thu pen bang dingin ah sin niloh laizang ding guai, bang hangin ah buaipih niloh laizang ding. Mailam ding hi lo maw guai i buaipih ding. Bang hangin ah tua a beisa bangmah i cih theih nawn loh ding a beisa thu pen buaipih niloh kik ding. Gen dih vo le guai. A beisa thu pen tu hun a dinga zong model thak lai ci ding hiam? Tua le bang hang a beisa thu pen tu hun a model thak lai i va cih pen a kum luipi hi ve, bang hangin ah model thak thei ding guai. Tangthu cih pen a beisa thu hi a, tangthute pen nam nih in kimu thei hi. I gennop pen Khazih pumpi ahi thu um mite kibehlap nading, thu um masate in amau bangci danin kipiakhia cih thute hi. Israel mite aw, Topa i Pasian, Topa khat bek ahi hi. Topa note Pasian na lungsim khempeuh uh, na nuntakna khempeuh uh le na thahatna khempeuh uh tawh na it ding uh hi. Tuni-a no kong piak hih thute na lungsim sungah om ding hi. Na tate uh tungah limtakin na hilh ding uh a, na inn sung uhah na tut uh ciang, lampi ah na pai uh ciang, na lup uh ciang le na thawh uh ciangun tua thute na gengen ding uh hi. Na khut tung uhah lim dingin tuate na hen ding uh a, na mitte uh kikalah tuate talsuante bang hi ding hi. Na inn kongkhak khuam tung uh le na kongpi uh tungah tuate na gelh ding uh hi. Thuhilhkikna lian 9 a neu 4 pan 9. Tua bek tham loin sanggamte aw, note kiangah kong hilhsa thu, lungdamna thu kong phawksak kik nuam hi. Tua lungdamna thu in na san khitsa uh le na dinkipna uh ahi hi. Kong hilh tua lungdamna thu lenkip na hih manun hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Tua hi kei leh na upna uh a mawkna suak ding hi. Korin masa lian 15 neu 1 pan 2. Tua ahih manin mi khat in Khazih sungah a om leh mi thak a suak hi. En in, a lui nate bei-in na khempeuh a thak a suak zo hi. Cihnopna ah new model i cih pen Pasian thu nungta ahi hi. A beisa thu i cihte zong Jesu tuma kum 2000 lai-in a sihsa, hong sihsak, hong sih, ei tangin hong sihnate hang ahi hi. Tua khempeuh a beisa thu hi a, ahi zongin i sut kikkik thu a hang pen tuni-in nang le kei Timote Lai Siangtho sungah Pasian in mi khempeuh in gupkhiatna ngen thuman thutak a theih ding a deih hi a cih mah bangin ah tua i sut kikkikna a hang tua hi a, ahi zongin ah hih thute khempeuh pen nambat khatna hi-in pawlpi i tangthu i sut kik ciangin ah bangci koici dan a beisa ah bangteng hoih, tu hun a ding bangteng kipuahpha ding cihte ahi hi cih new model thu ken tua teng hong gen ning. Lungdam.